zaslužni za organizaciju od naše općine Čapljina pa do kolege Ljube koji su ovo organizirali, pa da mi u Čapljini imamo i jednu ovakvu večer. Što se tiče pjesama koje ću pročitati, jedna, odnosno prva, nosi naziv Živinče. Naime, u vrijeme nešto moga mlađeg djetinjstva, da tako kažem, Hercegovina je bila zemlja stoke, a u prvom redu konja i magaraca, i na kraju je sve to završilo u Metkoviću ili u Vrgorcu na pazarima i u talijanskim raznoraznim kobasicama, a zanimljivo je jedan od uvoznika tih naših grla bio je i Carlo Ponti, poznat kao suprug Sofije Loren. Pa dakle, eto, neko Živinče je i ostalo, pa o jednom sam ja napisao pjesmu. Tejano, noga za nogom, gamiže posljednji seoski tovar, ne mareć za ljude, ostareli gospodar ruži kao da miluje, požuruje s poneko ćuš. Živinče nakne sapi, još jednom teret da izvuče. Koliko je toga prenio na rasklimanom samaru, neugledani tih, srodnike srećući veselo njakao, a sad ostade sam. Zasuze krupne izguljene oči, čim se sjeti kamarada koji skončaše u narescima pikantnim. Vremenom se uže kraške staze pod naletom šipka i drače, sjetit će se pouzdanog stvora kao da se ništa, baš ništa promijenilo nije. Magaraca biti neće, a za Kenjce ne jamči narod. Drugu pjesmu pri mom odabiru nominiralo je samo mjesto, odnosno počitelj. Naime, tu se stoljećima rušilo i gradilo, vjerojatno od Ilira pa preko Rimljana, pa ovih nešto novijih vremena, od bosanskih banova, pa kraljeva, pa onda Hercega Stipana, pa Mađara, pa Osmanlija, pa zatim Austrougarske, ove ostale i znamo. Pjesma nosi naziv U ime oca. Bogomolje tajne sile ruše, kao bez duše zvonici lete, i manastiri su mete, džamije i crkve, pepeo i prah. Dinamit sređuje hram, nivelira samostan, mekter i župske kuće. Na usnama rušitelja Božje ime. O Bože, vidim minaret, ikonu i fresku u najfinijem pijesku. Stvari izmiču kontroli, pohod mržnje, ime vaše na licima bijesa. Ljudski rod, bogan i zloća, nije valjda da se ništa učiniti ne može, nije valjda. Počinitelji imaju razloge svoje, šizma nije vjera prava, njihov Bog je velik najveći, a zar i šizma nije vojna čizma. I tako, vjernici ruše, vjernici su rušili, vjernici je rušiti bogomolje tuđe, prah i pepeo, krici do neba, svemogući, što se činiti može, okajati, glas je svjetlosti iz tame, opet tišina, bogomolje rastu, oštre se kame, guže u prvom safu, zar je u tome bit? Znate, nekad sam veoma ponosan na ljudski rod, a nekad mi se tako gadi.